Pamiarsa, pabuat darah ring Bali nyabran warsane sawatara 80 yuta kantong. Nanging sane wau sida kadagingin sawatara 40 kantos 50 talian kantong darah. Punika mawinan kawentenan darah sane sehat tur berkualitas ring Bali durung mamargi becik. Sane ngawinang Palang Merah Indonesia PMI Bali maprakanti sareng Perhimpunan Donor Darah Indonesia PDDI Provinsi Bali rajeg ngutsahayang ring kaum milenial. Manut Ketua PDDI Bali Ketut Pringgantara ring selah galah donor darah pikeling wanti warsa kaping 22 Bali TV ring wantilan Gedung Pers Bali Kanada, Denpasar maosang, kawentenan darah ring RSUP Profesor Ngurah nyabran rahina sawatara 120 kantong darah, dadosnyane abulan muatang 5.000 kantos 6.000 kantong darah. Darah punika selanturnyane kalimbakang majeng pasien sane nglaksanayang operasi miwah kecelakaan. Punika mawinan muatang prakanti sane pinih becik majeng krama, kampus-kampus, para intelektual saha aparatur sipil negara antuk ngemit kawentenan stok darah tetap aman. Eka Adiasa, Bali Post, nguningayang.